Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 35-гӀа бахьаненгахьа ялх хӀума тӀелацар дуьйцуш, и ялх хӀума тӀелаьцна хила волуш волниг, цуьнан ша ялсамане тӀелоцу АллахӀ Делан пурбанца аьлла, Делан Элчано шен хьадисангахь дуьйцу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялх хӀума шайна тӀелаьцна шайн догӀмашкара, боху цо, أضمن لكم الجنة, ша шуна ялсамане тӀелоцу шуна. ХӀун ду те ялх хӀума? Хьалхарниг اصدقوا إذا حدثتم, шаьш къамел дечу хенахь бакъдерг дийцалаш. Я хьох хӀотталуш хилийла иза, хьуна зе хуьлуш хилийла иза, хьуна пайда хуьлуш хилийла иза, цхьатерра хьайна маслахьатана а ца лоьхуш, АллахӀ Дала хьоьгара лоьху дела иза, ахь къамел дечу замангахь муьлххачу хьолехь хьо валахь, бакъдерг дийцалахьний, дош дерг дийцалахьний. ШолгӀаниг, وأوفوا إذا وعدتم, шаьш йина хила йолуш йолу чӀагӀо, я шаьш цхьа хӀума дийр ду аьлла тӀелаьцна хила долуш долу хӀума, и чекхдоккхалашний, и кхочуш делашний. وأدوا إذا اؤتمنتم, хьайга белла хила болуш болу тешам кхоалгӀаниг, хьайга цхьамма тешам белла цхьа болх лелийнехь, я хьайга цхьа тешам белла хьайга цхьаъ дийцинехь, и хьайга белла хила болуш болу тешам Ӏалашбелахь. واحفظوا فروجكم, иштта АллахӀ Дала хьарам динчух шайн бехке меттигаш Ӏалашъелашний. ПхоьалгӀаниг, وغضوا أبصاركم, АллахӀ Дала хьажа шайга хьарам дина хила долчуха шайн бӀаьргаш Ӏалашделашний. وكفوا أيديكم, нахана зулам дархий а шайн куьйгаш Ӏалашделашний, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ялх болх тӀелаьцна хила волуш волчунна ша ялсамане тӀелоцу, боху цо.